Ya, oha tabi peninga selamat betemu baru kita enggau aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Baka ke sekali tu peninga kitai begulai baru ba cerita Langkau Umai. Tusun ke 92 kitai ke sekali tu. Au ngambi kena masau jam kitai ngambi ke enda betangguh mega. Aram kitai sama ninga cherita Langkau Umai tusun ke 92. Tekan meh butang subscribe tauka langan ti kita bedau nekan butang nya. Terima kasih. Langkau Umai. Au, amat kasih kih kitai gendong. Mandi enda makai enda ngirup enda unggal kitai gendong nya. Iya duduk enda lama udah nya nyandih gia. Enda lama udah nya garing-garing ga tudah gendong tu. Ni enda ka diberi aki geringu ubat. Engka nya amat sakit enda dapat kini pia ku aki geringu nemu kediri. Dasuh aki mandi, asuh aki makai au aja saut tudah tuai. Tang meh lalu enda terangkan. Nya meh enda lama udah nya datai ga ini geringu. Peda nya ulih ini geringu ngetuk pintu. Meda pintu nya ditambit sida iya. Eh, iya nama pintu tu enda ulih buka agi Geringu. Nama mesti dia kita sabat. Pia ku ini Geringu rerauh deluar dedin. Eh, ditu ini Geringu. Sabat aja-aja temu deh. Deh empai taban ke sabat. Iya ngai nyadi enda gagau ke nya pintu ini gingu. Di kuta kami muchok sekali pintu enta deh nemu deh. Ngai ke uchok tua tu lepau. Enti uchok tua nya lepau jahi bo tai nemu deh. Pia ku aki geringu. Beguai-guai iya muka pintu ke dipantang nya tadi. Iya nama agi gila uchok asi nya pia aki gingau. Pia dek ko ini Geringu. Ngumbai gentung nya uchu asi aki Geringu. Ukai gila agi uchu asi ku nya ini Geringu. Nyau tuyo iya peda ku nemu deh. Aku tu enda tuyo baka iya nya. Iya ubat ulih dini Geringu ti dibisi ubat. Pia dek ko aki Geringu ngasuh merubat uchu iya nya. Aku tu nadai nemu merubah orang ke nya aki Geringau. Nadai tai perubat nya nemu iya badu kediri. Ti kitai sigi orang kering ati nadai kitai baka nya. Pia deh ku ini Geringu lalu mansang ngagai uchu gentung nya. Iya uchu gentung. Iya di anang baka nya uchu anang baka orang ke parai bini di dia. Anang tetuyo kitai. Anang enda kering ati di dia. Deh nya lelaki deh nya anang baka sida ke indu. Nyah, tu utai ke diberi endu tadi. Pia dek ku ini Geringu lalu nyua ke perecha iya ke disua ke endu tadi. Nya meh tudah gentung lalu angkat meda ini iya nyua ke perecha ke diberi endu tadi. Nya meh nyau baka nama gentung. Madah kediri ka betemu enggau endu beredai. Nya menyau berumban mega agi geringu ngiga tukui tadi. Ka ngiga tukui deh tudah tuai laban ka mantang pintu nya baru. Enda ulih enda pantang pintu pia deh ku jako. Ngambi uchu gentung nya enda ulih pansuan. Iya Sabat, ni tuku ku tadi Sabat, pia ku aki Geringu nyu ngiga tuku agi iya. Ih, nadai ku nemu aki. Nama di megai tadi da aki? Pia ku Geringu. Nadai nemu mega dini nu tuku aki iya nya. Nya menya selala jaki Geringu ngiga tuku iya. Nemu nya tuku tadi tepok ki Geringu ba Tung Berau. Amat tusah ki Geringu kitai nya. Kati ku aku tuku nya tau ba Tung Berau. Dei uchu anang kelalu beli tuyo di dia. Endo nadai ngasuh dei tusah ati tadi. Lek aja endo nya senurut utai ku apai iya. Badu dei ngenati ke endo. Udah bini orang endo nya diatu. Ukai nadai indu bukai. Pia dek ku ini Geringu. Bendar mega ini Geringu nagang uchui gentung nya ngambi enda mansang ke seberai kin. Laban endu diatu endang sigi amat udah dempu orang. Udah ditanya orang udah mega sah nyadi bini orang. Merinsa chukup merinsa meh gentung nyedia. Ni sida kena nemu gentung merinsa napi semua utai nya. Nya mini Geringu nantung nganu uchu iya nya. Iya mega sinu meda pendiau endo beredai digaga apai indai iya baka nya. Nya madah kediri ka munuh diri men endo ba ini Geringu tadi. Nya mini Geringu bela nyabak. Nyabak dini Geringu kasih amat kasih udu meda endo beredai. Nyentuk ketuai rumah pemansang kia. Ninga sida aki Geringu nya baka nama nagang uchu gentung nya. Enda baka kena mentas ga tuai rumah sida iya. Sigi udu sigi suah ngabas sida aki Geringu. Iya nama nya aki Geringu. Pia diku tuai rumah ngesah sida aki Geringu sebilik. Eh. Nya aja lucu ku nya tuai rumah. Aja ulih dei. Pia deh ku ini Geringu nyerita ke semua utai ngagai tuai rumah ngambi tuai rumah nya ngajar tudah gentung. Nya meh nya tuai rumah ke nyabak laban iya udah nemu semua utai ke udah nyadi. Nya meh mansang iya ngagai tudah gentung lalu diberap iya meh siko nya. Nyu iya ke sinu meda pendiau gentung nya baka orang ke setengah gila nyedia. Ehh tat ke wat sigi asai iya. Laki kitai wat anak anak kering ati. Anak anak nerima semua utai ke udah nyadi. Nadai kitai ulih ngaga nama nama wan. Udah mih nyadi bini orang. Nadai kini-kini wat ti nang sigi udah ungkup kitai. Enti iya ukai ungkup kitai, engka nang sigi udah atur Petara baka nya meh wan. Anang enda nerima semua utai ke udah nyadi. Pia deh ku tuai rumah ngajar tudah gentung. Au bendar mega tudah gentung nyabak lalu ngali kediri. Ba iya bisi tuai rumah sama enggau sida besaup nagang tudah gentung nya tadi. Nyam udah gentung nyu ngali kediri, dia tuai rumah lalu betunga enggau sida aki geringu ba ujung bilik. Akai dai. Nyadi aki geringu ini geringu. Aku tu nan tu setuju endal ga enggau penemu apai endo beredai nyengaga anak baka nya. Ngai mih ngelak ka anak iya empu ngatur pengidup diri empu. Kitai apai indai dini ba ngatau baka nya ngaga anak. Pia deh ko tuai rumah madah kediri nan tu setuju enggau penemu apai endo beredai nyengaga anak baka nya. Nya tuai rumah ka bejaku ngai nyadi. Bala iya empu nadai bejako siko. Ngaku ka sia meda endu nyadi tadi enggai bebadu nyabak. Nadai nemu apai baka apai endu nya. Pia dek ku ini Geringu nyaut tuai rumah nya. Eh, sigi baka orang sebahai nya tuai rumah. Mayuh sida bekenyang aga anak. Pia dek ku aki Geringu mega nyaut tuai rumah nya. Dom enggau Geringu nanggal sida aki betunga din. Enggai ga seduai ningga ka gentung iya ke gali nyau tinduk nya tadi. Enda baka kena mentas Dom enggau Geringu. Nadai ngelak ka gentung napi semua utai. Naka ulih meh seduai ngenyamai ka ati gentung ngambi enda bangat tusah ati. Nya melemai nya. Nya ulih aki Geringu mai mandi tudah gentung. Nya baru iya ka mandi. Oh aki, oh aki. Nama gentung aja bai di mandi aki. Gentung aja bai di mandi begulai ku aku. Kami duai dua meka meh enggau aki. Ka kami duai enggau ninga deh aki. Pia diku Geringu seledah ka enggau dua iku nya mandi. Eh, nai buah enggau chau nai buah. Geganjang kami duai ditu nemu du chau. Nai ibuh enggau seduai di ni buah. Pia ku aki Geringu madah kediri geganjang. Ngambi Geringu enggau dua menaka enggau seduai mandi. Nyampau bedua iku nya ke enggau mandi. Sigi ngai nana nya dek gedingu tadi. Laban ka ninga saut aki iya nya. Ih raya aki gedingu ngasi kuchau neh. Pia dek ku ini gedingu ngai enda nyaut gi ari dapur. Eh ini gingau. Enti nya ngai nang ngemedis ke ati deh. Udah tu tua meh begulai mani ni gingau. Pia ku aki geringu nemu kediri gia nundi ini geringu nya. Eh kapa ku nya. Nyamai agi ku tu mani enggau nyugam ari mani enggau dei. Pia deh ku ini geringu nemu mega nyaut aki geringu nya. Nya meh nyau lelintau aki geringu pasal ari bilik mandi. Udah ke ninga ini geringu nya tadi. Nemu melintu ku orang ga aki kitai aki geringu nya. Amat mayuh ulah sida aki geringu sebilik. Manah tudah tuai nunduk kuchoi nya tadi. Ngambi ke padu tusah ati ngambi ke ka mandi pia dek ku jakau. Uchoi gentung ke tusah ati. Nyau sida sebilik mega tusah ati. Meda pendiau gentung nya baka orang ke parai bini. Au deh ke mandi tadi nya baru tampak mua akih kitai gentung. Taja pia agi mega iya baka ke tusah ati. Nang sigi baka iya meh nya. Sigi enda lalu tekala nya mati nya ke badu tusah. Pama udah tusah pama udah pedis. Pama udah anchur, pama udah luluh. Ya, oha, peninga semua nyadi cherita langkau umai kitai ke sekali tu dilengkaka aku naka tu dulu. Au ngarap kita teperindang meninga cherita yen tadi peninga. Au udah tu aku nganjungka kitai tusun ke 93. Nya aja ke sekali tu peninga nadai jaku bukai. Semina meri terima kasih laban kita udah ninga ka aku nusi cherita tu. Mupa dulu aku anang enda ingat lagi kitai begulai baru ba tusun ke 93. Oha.